Oh? Ikakuko yan, oy. Ha? Ikakuko. Ah! Wow. Parang bugaon yung galaw niya eh. Buhaya yan. Ah, Buhaya. Paano yung kanta yung... talakitok boy! Kaya mo yan, ibalik. Diamond angle. Loko. Doon ka sa dulo ka. Dulo ka. I-adjust ako sa'yo. Talakitok? Parang. Uy! Hindi ka lumulog. Ikakuko. Kuko. Laki oh. Laki. Talakitok! Kuko. Okay, makupo. Oh, ha? Ikakuko. Yun ang hinahangad ni Antonio Luna. Yo. Nakita man lang. Nakita man lang sa video. Yeah! Huh. Aray ko. Na, pero pwede na. Base on, master! Bakuko in the morning.